caan thawngṭha kan chimmi ngaitu vialte hna nan cungah chuahnak um ko seh. A tlangpi kan i dawtnak i karh deuh seh ti si lai i Johan 13 a hme 34 in 35 Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu an si tiah an hngalh hna lai tiah a ti hna. Cun kan i thim ṭhanmi cu Korin kuat khat ngan 13, hme 13, a hmun zungzalmi thil pathum an um, cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cun ka van i thim ṭhanmi cu Jeim a ngan pahnih hme 14 ka u le ka nau hna pakhat nih zumhnak a ngei ti si law cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung law cu zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau hna kha cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um law khim tein ei u ti, ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi a si ko. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak in pek ko seh. Tlangpi dawtnak hi karh deuh seh. Mifim, minthang ngaingaimi mifim nu Josie timi bia ka thawk lai. Hi nu nih hin vawleicung kan nun chungah hin kum 70 hei nung usih law a ti i a tuak vemi cu kan rianṭuan caan hi kum 16 a si ti, kan ih caan hi kum 20 le kum khat a si ti, khual kan tlawn caan hi kum ruk, rawl ei caan kum ruk, TV zoh caan kum riat, kum sawh caan kum nga, damlo caan kum li, i thawm caan kum hnih le cheu, Pathian kan biak caan kum khat le cheu lawng si tiah a rak ti. Vawlei kan khualtlawn caan hi certe hi a si ko rih. Cucaah cun kan i dawtnak, pakhat le pakhat kan zawn kan i ruahnak hi a karh deuh a hau. Hihi philh hlah u sih tiah rak ti ve. Cucaah cun Pathian rianṭuantu vialte hna hi i lungkhat u sih, i daw u sih, kan zawn pakhat le pakhat i ruat u sih ti hi tuzing caan ah biahmaiṭhi ah chim ka duh. Mi tampi thawngṭha chimtu kan um, Pathian a ṭha. A thiam bik si kan i tim, a ṭhawng bik si kan i tim, a rum bik si kan i tim. Jesuh nih a zultu hna sinah a chimtakmi bia kha philh hlah u sih. Kha van ah kei cu kal cang lai hi aw, bia kan chiahtakmi hna cu pakhat le pakhat van i daw u, pakhat le pakhat nan zawn van i ruat u ti hi a si. Cucaah cun pakhat le pakhat dawt hi a biapi tuk. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah Fapa nih chun a kan pek ti kan rel dih kan theih dih. Cu bantuk te cun dawtnak in ai thawk i dawtnak hi a biapi bik a si ti kha chim ka duh. Cun Evangelism by Fire ti a ṭialtu pa vawleicung minthang Reinhard Bonnke nih a ṭial ta i a chiah ta vemi cu Evangelist pawl hi survorhtu kan si ti. Evangelist hi survorhtu kan si i vokkuang lawng hi Khrihfabu si ti. Evangelist pawl nih sur kan vorh i cu sur nga kan tlaihmi cu Khrihfabu chungah kan rawl awk a si. Amah belte pastor pawl nih ṭha tein nan kilven hna lai, nan zohkhenh hna lai ti. Evangelist nih hin khang ah khan i chuh len ve ding a si lo ti. Kan nga tlaihmi cu kan sur tu kha thiang tein kan thim lai, kan ro lai. A ro cangka kan liang kan put lai inn ah kan tlun awk a si. Evangelist nih kan i ruahchanmi cu van ah khan a si ee. Cucaah cun evangelist pawl nih Khrihfabu hi va tuaitam ding a si lo i pastor pawl zong hi va nihsawh i va soisel ding a si lo i pastor rian bawmtu kan si ti hi kan ram evangelist pawl nih kan theihthiam a hau. Vancung ah khin nan laksawng chiat lio a si. Hi nun hi kan ram evangelist vialte nih hi nun hi hmu kho sih, thei kho sih ka ti hi ka duh ngaingaimi si. A hon nolh ṭhanmi cu dawtnak ngei ṭung lo i thawngṭha chim ah ai thawh lengmang mi pawl hi zaangfak tuk an si ti. Dawtnak ngei ṭung lo thawngṭha chimtu cu zei he dah an i lawh ti cun khuaihliti a thlum ngai nain a thlumnak a dih cangmi an si. Rilipi a si ko nain cu rilipi cu a rengmi rilipi bantuk a si, an si. Nika cu a ceu tuk. Asinain cu nika cu dawp nih a dolhmi bantuk khi an si. Dawtnak nei ṭung loin evangelist vah hi a ṭha lo. Dawtnak he kan kal a hau. Dawtnak kha kan zaangkhat tein kan i ken i cu dawtnak cu mi vialte sinah kan phawt awk si ee tiah a ti ta. Le a ṭha tuk ka ti. Jeim chungah kan hmuhmi kha zeidah a si ti ahcun zumhnak cu tuahsernak a lang si ti lo. Cu bantuk te cun dawtnak timi zong hi kan dawt tuk, kan dawt tuk ti hi a si lo le kan dawtnak hna kha a langh awk a si. Tuahsernak lo cun a thi dawtnak zong hi. Cucaah cun ngakṭah, nuhmei, sifak, santlailo, thongtlami ti bantuk hna hi evangelist pawl le pastor pawl le Khrihfa vialte nih hin kan philh hna awk a si lo. Hi hrimhrim zong hi kan tuahsernak ah a langh awk a si. Kan philh awk hna a si lo. Ti kha tuzing caan ah hin cah kan duh hna. Evangelist pawl hi ram rawktu si loin ram a sersiamtu, mipi a sersiamtu kan si hrimhrim hi a ṭha tiah ka ruah. Le theih le hngalhnak kongah kan ram cu a sang ngai. Zeicahtiah Love in Action Ministry hi miphun vialte sinah kal i thawngṭha theihter phawt, Baibal le cauk ṭha ṭha kha anmah holh cio leh i va phawt a si. Le state kip ah kan kal, khuapi kip ah kan kal i Pathian nih a kan zaangfah, Pathian nih lam kan hruai i Khrihfabu ngan pipi RC an si ah, Presbyterian an si ah, Baptist an si ah, khoika hmun kan kal hmanh ah thawngṭha chimnak le caan hmannak an kan pek peng. Hi chungah hin a sang bikmi cu Mizo le Laimi kan rak si. Pathian nih a kan dawt tuk. Pathian nih hin thangṭhat in ko seh. Zeicahtiah Kachin ram ah kan kal, Baptist tlawngte an si. Khrih ṭhanmi Khrihfabu he tete cun um nain chimtak an si lo. I uahnak, keimah tinak thinlung, mi zeirel lonak thinlung tampi an ngei. Le cucu ngaihchia ngai si. Sian ram ah kan kal le an Pathian cu chaw le va a si. A nungmi Pathian kan bia an ti ko nain chaw le va hman lo in an sinah zeihmanh tuah khawh a si lo. Mun ah, Palawng ah, Naka ah, Mizo ah, Kawl sinah, Karen sinah, hmun kip ah kan kal le cu vialte lakah cun Mizo le Laimi a sang bikmi kan rak si. Le mah belte kan Laimi thawngṭha evangelist thawngṭha chimtu pawl cah ka duhmi hna cu tuar le ka lawng si hleng lo tein kan i dawtnak, kan zawn kan i ruahnak le rianṭuanṭi hawi i dawtnak ah hin tlawmpal kan chambau deuh ka theih. Cucaah cun atu cu evangelist pawl paohpaoh nih pastor rian bawmtu kan si hi ti kha thei si law kan laksawng cu van ah an chiahpiak kan si ti hi thei si ti ka duh. Cun Laimi hi tlawmte siseh ti ka hei duh tukmi cu kan lungput kan lungput te hi phorhlawt ruamkainak khi nei hlah usih. Phungchim thiam kan si zongah evangelist minthang ding i van ruahmi tete zong kha kan thinlung put ah khan phorhlawtnak ruamkainak ti bantuk ngei hlah usih. Kan ram hlasak thiam pawl zong cu ṭhiamṭhiam. Hlasak thiam hlan deuh ahcun kan ṭha ngai asinain hlasak kan van thiam i kan min hung mang deuhdeuh chawnh khawh kan si. Kha bantuk thinlung put kha Pathian nih duh lo. Toidornak thinlung, zawnruahnak thinlung, dawtnak thinlung, remnak thinlung Pathian nih a duh bikmi a si. Cun kan Baibal thiam pawl zong Pathian nih damnak in pe hna seh law na thiam tuk cang. Cheukhat cu Baibal voi 40 ka chuah timi zong an um cang i voi 40 hna chuah cun Baibal ka tlau hna seh ṭial khawh la ti tluk a si. An i lawm tuk hringhran. Asinain thiam tuk le hngalh tuk le keimah cem ti bantuk kha cu lungput cu nei sawh hlah usih ti hi cah kan duh hna. Vei ah a donghnak le hung kal ziahmah si ko caan tawite lawng a si caah Mizoram ah hin evangelist minthang ngai um i a min cu chim lo siseh. Baibal voi 20 30 ka chuah i zeizong vialte ka hngalh. Nan duhmi bia paoh hung ka hal u ti. Awlokchong in Farkawn khua crusade tuah ti si. Ah, hi pa hi cu ropui ee ti cu si hi. Upa pawl nih cun hei leng tawn. Ah, kha nan duh paoh hung ka hal ko u ti cu si. A hei hal. Hei leh lengmang hna. A ropui hle mei ti si. He cucaah cun Pastor Chawn Luai kha va au lio ti si lo. Evangelist Chawn Luai hlan lio min thang pa khan va au. Puan tai ven pi van ven le hong chim uahmah le e ka fapa zeizong vialte hong ka hal ka theih dih lai na ti le kai lawm tuk cutluk fapa cu kan in neih asi le bia kan hal la maw tiah ka hal ka pu ti asi le kha ka fapa Farkawn ram an sakhi zeizat dah um ti le a leh awk thei ti lo aw zia na theih ne lo ti si asi le varit te zeizat tlawm hnga a ti le thei ti lo ka fapa zeihmanh na thei na thei lo tuk na puan i tom law thaizing cu tlung ko cang a tlung a ningzak a tlung thei tuk hngal tuk ahohmanh kan um lo Pathian cu rilipi si kan nih cu tidor khat hmanh khi kan va si si lo cu nih cun Pathian bia thuk cu e khai cu e kha kan ti kan i el el ding a si lo Pathian nih kha van i daw u vawlei cung khua zakip ah kal law ka thawngṭha chim ko pakhat le pakhat dawtnak hi cawn la u ci aw kan dawt hna bantuk tein kan i daw ti le cucu ah kan cah ta mi a si ko le cu si loin thiam le hngalh le theih le hngalh le cuticun le khat khan le ti hi tam ngai hi zong hi Pathian ngaihtuah chiter sual hnga maw ti hi hal awk a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan i dawtnak hi Jesuh sin a rami dawtnak siseh, kan i zawnruahnak hi Jesuh sin a rami zawnruahnak siseh, pakhat le pakhat rem tein um usih, i do hlah usih, i kalh hlah usih. Thil ṭha an tuah tikah lawmhpi hna usih. Thil chia an tuah tikah cawnpiak hna usih. Khati ding te khan kan lungput Laimi Khrihfa kan lungput siseh ti hi saduh ka thahmi a si. Ai lawm tuk kha zei si ko le Baibal cang kai thimmi te kha kan kan hmuh cio bantuk kan rel cio bantukin kan i dawtnak zong rian ah lang seh. Cun kan zumhnak zong rian ah lang seh. Khati ning te khan Laimi thluachuahnak tlamtling kan hmuh khawhnak ding caah ka saduhthah cu nan sinah ka chim. Chimnak caan ṭha ka petu Pathian cu thangṭhat ko seh. Amen. Siseh.